na Njaruo, agatura kuthiuruka na Kalenjin, agatura kuthiuruka na kabila iu ingi, aba Mumwiru no omba kurungama no akamwikira inya. Na riria akona opportunity ingi, athome na buria ona, akare na Amiru bangi, na akare na heshima na Amiru bangi. Ndona kana wari inya na nokore tumemene, uga waziri wetu akwingwa, ndaga inya, inya. Waziri wa Ndaga inya ni muchoro, ko ndaga inya, kuga kwa chogo. Ndore ya chogo iwega buriku. Lakini de Alafu kingi muntu ungi nkwenda kuraumu, kwira Amiru tuciikire heshima turi Amiru. Kwina mutonochia ungi ara, o, IG Koome. Akunenga o nyamwera, O munene o security, twina IG ndene Miru, ati kinya Miru, ati bibi nyambi, ati, ba twina gacoro turi Amiru. Ni ndiromba Mumiru wonthe, tafadhali na ba engineers na athomi, baria bathomi.